Saden et bay bung sari na sakor chu din ve mai lo awangin bakko to na chu nu roi maya jel sira tang chuan mi pakhat hian sakor soka phlum ro u aron ti tuara mi pakhat hiaron zuang chuaka a thing thi ropa riflein bilia sakor chu hantina sadena silai chu puak thua ya chupa chu bungo ya a rifle chu a perlop maya silai ri chuan bilia sakor chu ati phok lek le zuala a khek tuara malama azuang zoka bakko to na tre tur lai chu jail le sheriff in kara chuan atlan lu puita a devi sa chuan pathian le adam chu khau lowang le ati tham sala sadena chuan dama phulo renga ni ati maya milo vero bilia soka varhuai don ani ati ta a thudang soile to lovin tukvera chuan a zuang chuaka side oka chuan voi ni a han lum top topa kothlera chuan a le thla a kothlera thlen vela chuan a in bank kanga puak ruk pani met puak zot chung le kun hniam chungin bilia omna lama chuan a tlan pheita a abul lok chu silai mu in a ron ver phut sot maya bilia bula thlen chuan a pom kang nola a kokia puwa vantlang sakor ina chuan atlan lu puita a chuti lai chuan mel mate omna lam hoin devis ate khan silai anlo met puak zota sakor in an thlen chuan sadena chuan bilia chu angata apua group point kongkhar lama atlan let le a zel phe na tanga ron tlan chuak ho chu apua group mural right thlengina vakap zota anni ho chuan pilbo ta diaka sadena chuan kong chu akhara thingtlon chuan a holkal nga la ni kho thelova bilia le dreng chu a hanmel zoka apua group mu athun khata tukverlam chu apan phei san le ta a storekeeper le doctor khanung daminan ron tlan chuak thengem ama khan an in thendara tul chuan Fortland lampan turin a hrilani kha thoma hriata wangin a han in hera bilia khabulak lak chungin a lo thu chuak meka achal silai mu thoina chu a han zuta a om chu a hliamani ti ala hrelowa chaw takhian jim kotona kha kamana karon hruaya silai mu asur ta thutani thendeu sakhiana hanti a sadena chuan bili iche dan kha dik lo topani tarketa tantumang zia zanga khatia khuarun lu ati man chawa bili chu thidan le ta ka wangin athu soi chu atop chota kothler chu han thlir le zoka bili chu apan pheya akor thisan bual hu nuang chu a hli sakta a adara chuan silai mu aluta akhing khang ru hnuaya atlanga aluvun chu silai mu ina thoi kak boka thisena hlohnem hle mai ma se silai mu ina ruwa khoi lova awan nei khom mai tuna hian silai mu hilut niam sela chuan bakko to na kha zui venge donani hi ti in sadena chu phun sapa bilia kor chu sakor tuipeng na kuanga chuan a vatifaya laitok takina pothlera bangkila maimom ril chu awa tham khoma bilia hliam huam ma chuan a bela uluk takina korpo thler khan atum ta a maimom ril hi hliam damdoya indian hovin an mangfo thina chu pit indian ho hne na omlain sadena po hian a that zia alo hreve ani bilia hliam atum zo chuan tukverbula a pheile a apuak rukngula alukhuma tara tukvera chuan pon lama tanga mu thei turin alek kanga silai ron puak zota lukhum chu aleng lopa silai mu chuan tukver le bangvel te chu aron ver sot maya sadena chuan alu athing nara kha lukhum kha kangai na te chiam lo rengani a han ti thlangota an thian te pani kha angai tu hle a tuna hian simko to na ho te chuan saloon chuan hual nai me mai theya anni pani khan tlan siat an tum om top si lowa an kaplum mayang ti hlo om takani kongkhar chuan ron kikta dota puak ruk kausan en sadena chuan kongkhar chu pan pheita a kongkhar ron kik tu chu dok haya lo ni a anunga chuan silai kausa kingin devisa dinga sakorin bulvel chu in ring takina mel kuala sadena puak ruka mu chuan haya chu phuzoka hey jim min ka pange
a han tia sadena chuan tlo tu nei kalo in be sei hlein eng tinga tuma mu lowen ron thlen thei zo alo tia Davis a chuan saluna me kan sema kartut kan vomluta nunglama tangin kan ron tlan su kani silai mu han pu ata ka chuan cotton riders ho chuan an mani kan ka pe moti in an biruk na hunan chuwa helam hi kan ron pan ta watani ti in an thil ti dan chuwa han soya haya chuan kan naw chu enge an a han tia saden chuan hanen ve chinte alo tia haya chuan bili chu apan pheya abula va thing thit lai chuan bili chu aron meng diara har sati fe hian anui saka dok azana karon puncha hi poi ka tingot mai chiang lo ruai hian a han tia haya chuan tlangwal i tha khek ro khai ka boy som fel huna che fiam thu chui la thodon nia alo tia bilia hliam tuamna han phel chuan a phu zoka a hliam huam mai bel hi eng thil nge zirte pon lek hi mole sadena hena chuan a han tia saden chuan mai mom rila lom mole Indian ho dam doi ani kha ti ngai na dang hre heklovi atia haya chuan Indian ho phei chuan an ngei viau pon ni mai thei ma se liam hi ati pun lo nan ti fai veila poi ti lem lawang chumo a han tia green a chuan a lu at hinga doctorinia I thu lom alo ti maya dok haya chuan bilia hliam muam ma chu han bia mai mom ril hian thi sen chuak chu ti re chiang khom mai rutliak chu om lo hi thi sena chuak nem dewa ati chawani hi atia aip te atangin sai doi tere ute aron phora bili a hliam muam ma chuan a han leya bili chu ron meng chuaka a he pet fana chuta dok eng thil ngei le tak beram thi sen chu ni em lo mo atia har sati fe hian a han nui rama Zoomole nui chungin dok haya chu na lo tia bili a hliam chu uluk takina tuam saka a ngong orin aban orna tura siam sak ngala a chelo theyang ber turin iban khadang che I chet na satlu tuk chuan thi sena chuak le mayang atia bili a chuan che son lova kom chuan ka thei mayang chu lo renga velam ka mang thiam tho alom alo tia sadena chuan chuti ani chuan tun tluka velam man tangkai na huni muto kher lawang ti pain tuk verbula tang chuan pon lam hoina han bu ngata hayale bili chuan sadena omna lam chuan pan ngala haya chuan enge ni ta a han tia Davis a chuan enge motu bowa chutan nei ani enge ni chiang hu thei si lowa atia doctor chuan pon lam chu ron en vea ko thler sir le lam puak rup ka phak lawa chuan cotton wood rider ho chuan eng thile moni hi an bor khoma an thil chu dri po hriat theya bili chuan meng thim sar chungin chik takina han thlira dokan lian taka ang khop mai atita a sadena chu tuk veratang chuan a tol sona bob bili ko thler lam samun takin lo en ro bili nangin thilom dan min lo hril zelang che atia sadena chuan sakor in hnung lam bang rul a han haya athil zon chemte zum deuh mai hi aron phora thir han rak thoma hriat chuan bili a chuaron hoya jim eng thil nge moti tum tak le tin han zota sadena chuan ko thler lam kha thlir ringot mai ro enge thilom zel dan alo tia bili a chuan an thil chu chuan zo to ni in alang dokan ang tak chuan zona store lama an kalpui atia zel hnung laman pan pui nge yang an ron in lan vai chuan lo kap ngalang cheu ma se silai mu seng thon lo ramang cheu sadena chuan atia sakor dana pindana uilo thingtang in tungzinga ate ber chu a phoya bili adil chut in sum zo lo chuan sadena chuaron en lea eng thil jim tiang na no bo tum chu ni em lo mo ati ha a sadena chuan nui saka iti dik mai theye ati maya hayale Davis sapo chuan sadena thil ti chu angai nan hrelo hle a cotton rider ho engemaw zat chu jail le sheriff office in kara chuan an tlan pheya
haya chuan a silaya han met puaka ma se tu ma ka fu nei lova an ron chang le thek lo Billy chuan Jim zel nu an thleng ta tin sadena chuaron sila sadena chuan le khaphe ka silai zen alo bun khom me ka eng tak chu ti tu mang mo Billy ate ho chuan a ngai nan thelo kher mai Billy chuan do kan ni om tak salu na tangin an ron nor chuaka ari mel hom hle nge a han ti chuan sadena chuan thingphel te chu kilbel boma pho manan tu mani chu thingphel in chis thum vel la ya cha chu silai muna jong chu na vertlang zo lo khongen thlen pui to alo tia Billy chuan zel zon vel ani arit bokaniang an nor kai hle theilo alo tia kap ula enge an han en sim te u saden chuan alo tia Billy chuan akut veilam chuan puak ruk chu alek ko a han met puaka an thing pho atanga veilam fit ruk vel zeta hla chu silai mu chuan avadeng khulaya veilam chuan New Mexico rampum pui po ka fu theidon lo ani hi atibal bala sadena chuan tukver bianga isilai khangatla zoimuang in met perro ti ina ti dan tur lo hrila sadena hril ang chuan Billy chuan a hantia thingphel chu avaka fu theita a haya po chuan voi ni a han kap ve a silai mu chuan thingthem chu adeng perna atlang lo ti a hriat renga zel lama tang chuan silai aron puak zota silai mu chuan tukver biang chu aron deng khem hlok maya Billy chuan Jim kongchan ve zet an thleng pheita a han ti a kain pe trepe ron nai le hret ro se sadena chuan alo tia a zen fun chu bom tereute a akhunga boma chuan bu pol tron beta tukver khakin san ro ule Billy ate hna chuan a han tia Billy te chuan tolson thuaya sadena an han en chuan wilo thing tangala khan thalngul le thala siam hi alo nia thalmora chuan silai zen da na bom bu pola tron be na kha lo tron beta thalfang mora chuan achem te char kha mang boka sadena chuan ka thil tum hi hlotin theina nin lo tong trai nga yang nui deuh tha chung hian tia chuta thalle angul hi kum som panga zet chu ka mang talova nai vaya tlak vai chuan vai voi aya ranga kan in thir fi hli manga yang a han ti zuya sadena thil tum chu Billy chuan ala hre thiam chuang lova dok haya chu han rona haya chuan Indian hovin thal manga thilan kal dana ni so tin alo hril fia sadena chuan no ala no ta thalmora abu pol tron be chu adepa a alkai thahle tia chuan thalngula chuan avua thalngul chu akuai kul popa mel ma ho in phen na thingphel chu atin zona thal chu athla ta a han re thapa chuta ring mang kheng hian a puak ta dur maya vaivut le lung thil aron vor chum maya Billy chuan tre thom hre tha ni na in ria ma se hre chiang ngam lo sadena chuan mekhu a son kap ro u tin au thota an pali chuan silai chuan met puak ta zota mekhu chu re felta a thingphel chu mun thuma a phela a ke noirem rum boka sakor in le thil puak in a hor khuar in kara chuan mi pahnih hi ru tliak nu linan le thlom reng maya haya chuan enge vardar dor tuan shehman haulawang le atibal bala kotler chu re le rui to a thil che zeu po mu tu rom lo koton u rider ho chu an thian te ti hlum tu thil puak khan ati ham hai ri ni mai theye sadena chuan khonge monom zo tak le mi pali lek chu hlo om lo tak an tlem view ton isi lo chuan a han tia chuta sim ko ton a hian mi engzan nge an in ti kha som pangaim ni kha ti in an ni ho chu han zota chu ti engzat vel chu an ni chu ainan tamlo mo tamlo ang he khoyan kol tur chun mi som panga vel chu an tok view ani sadena chuan som pangalek chu tok lo ti ko to na in hriat tir ta ni hi karin dan hi adik chuan sim ko to na chu ain ngai tu aboi hle ta veang US Marshal local tu ria ka angai do na chu ti lai na silai mang thiam khoi a chan to boxi
athin rima puak ke lo chawin ania karin ni a han tia Davis chuan athin rim dan tur chu pui takaniang ma se mi alat la cham hlei nem pasari pariat lai ala ne yang chu alo tia sadena chuan silai mu kan ren hle ngai do na ni ke phe chuan ka nga to lo khom mai nang ni engei nan a han tia bili ate ho chuan an silai mu nei zat an han en ve a an lo nei tam to bik lo hle a bili chuan Jim kan thleng thui to a tlon thei kan ni to lo silai mu dang kan ngai tu a tru la ni aron ti chuak ta a sadena chuan dok ina silai mu kolineyem tina han zota haya chu bu ngata sadena chuan chu ngal maya han tuma haya chuan alo vuan dinga nilove iwa chu vai chuan an lo kap chik rum mayang che atia sadena chuan silai mula turin wak chuak lo mailamin kap thowang chu wangin silai mulak tum phot chu atulani atitlata haya chuan alu athinga ngai dan thazok ka nei han ngai tu te Jim heta hian ka om ti tunge ria sim ko to na chawni lom ni a han tia sadena chu bu ngata ani nge yang a soidar lo be sei bokila alo tia haya chuan tuma mu lo ka in ka thlen thei chuan sim ko to na lo chuan ti tur ka nei ti ngai tu na chang an relawang atia ina omrenga an nga yang chei ti na ni mo bilia chuan alo tia haya chuan ni chi nunglama chuakin olsam takin ka in chu ka thleng theiang kawa chu lai chuan an mitlak nan silai in lo met puak don nia silai mu ne na karon let le lampo kallam ang thawani mai atia sadena chuan keiman kol samzo kang mole silai mui da na chu soila kavala mayange alo tia haya chuan Jim ka thu soi khangai tu chiang te ko to na ho te chuan ka in chunga keimin mu chuan atur renga an ngai mai dona nang hian mu chen ni ero chuan thil dang dai ani nang hian lo man che mo an lo that che mo ni chuan ke ni ho hi chu tlom sa kan ni ringot chu wangin ke hi vakali lati chi berani atita a midang pani te po chuan haya rot na chuan lo trom pui ve thuaya sadeta chuan dok ani lele ma se film khur hle angche ithil ti tur hian amai lo hle nia ati veta haya chuan kavakal na lange atia sadena chuan nui saka haya darben pa chuan vahlo tling nge yang che ati sapa sadena chuan in hnunglam kong khar chu han hong de ka silai ron puak thuaya silai mu chuan haya biang ron thoi thuak maya sadena chuan kong khar chu a khar thuaya silai mudang in ron deng zui dota doctor chuan in hnunglam pon veng tlat mai Jim engtinge kan ti ta kang le tho hal chung hian han tia van tlang sakor in chunga chuan mi pali te chuan ralan rela sadena chuan a thil ruang man dan chu a han soi chara a ruang man na chu midang ho chuan mani in ti hlum na tluk hial la an ngaya haya chuan Jim a thlak le lutu karem ti zong ani lo top mai ati chuak hiala sadena chuan rem ru dan dangin em ni alo tia Davis chuan Jim pon lama soneng za chiangian in da kan thresi lova a hlo om lutukang alo ti ve buka sadena chu then saka ka rialom nuam sataka ti tur ka ni reng hleine ma se kong dang om miau hek lo le helaya silai mu kan nei lo rat thlenga kan tom reng mai chuan crazy horse an caster asop khachune te aniang ati maya bilia chuan Jim yai ka vakal zo kang chu ahantia sadena chuan nie veilami mang thiam boka nui chung na lo ti sana bilia mel chu angui tak sota chuan sadena chuan a dara a han beng thaka in huam na wangin kalom mai ma se han ngai tu chiang te doka hi ina vakal thei chuan silai mu ala thei dona chuti lai chuan kan thian te ho dak chu mi lova siam tu kan om ngai dona chu bopanen hian in ti thei dona bopa hi han tlan chak thei chi ani lawa
nang la in iban king khatilo tina boxi chu wangin in hial buai lova karem ruat dan anga kan kalmai chu atulani atita a haya po chuan hre tak chungin jima soi chu dikani ati veta a sadena chuan kathil ruam man dan khai hre chiang mo ti in dok haya chu han zota haya chuan hre chiang e pona chuakin in hnung lama tom ho so an miti vala penga nga silai ri ka hriat vele ka in lam ka panang ti in sadena ruam man chu han soi chonga sadena chuan in pe fel nuwa korte atanga kalo chuak lo ani chuan bopale bilian ron po phei chen tum dona ke chumin ron ngai tua ngai lowang a hantia mi pathum te chuan buhat ngata haya chuan tuma mulowa in ka thleng phei thei ani chuan silai mu kala anga ka thei vele sakor in karon panang ani lom ni a hantia adik chia sadena chuan lo tia a him to ti hriat ma chuan ron kir suang che ti na cha zuya apuak ruk pani chu phoya a han en tika a thutna tang chuan a thowa puak ruk chu a pai tha kain peye atia bilia chu han ena muturan omem ti na han zota tuma anom lo jim a tha e ko thler lam vek turin in ring ro an ron in lan phot chun kap chiam mayang cheu thelma ula poilo rondak chuak thailo topa siam kha tulber in ring mo a hantia bili chu bu ngata asilai chu kawa tukver biang a chuan a chuanga tukver danga chuan bob davis a chuan tran huna siam ve ngala sadena chuan a puak rup pakhat zok chu a phoya akut veilamin tukver biang chu avuana pona azung chuak ta ading chata silaya kaw ngala chuta banga abet phei thlopa sakor in le dok haya in inkar kom kara chuan azung luta jelama chuan out thom ron ri chuaka silai puak ri na zui ngala mi pakhat hian tlan chuan tume a hantia a auri chu biliele devis sa silai ri na khu bolo chawani bilie te silai chu apuak ngal zot zot maya koton u rider ho chuan auchel chula sakor in sir a thlen lai chuan sadena lu chu silai mu hian ron thoi thua ka theito pachakin sakor in chu atlan hela sakor in atang chuan silai han puak le zot zota mi pakhat hi bokro tina auchel chula sakor in hnung a thlen chuan sadena chuan bokwakin dok haya in hung na chu apan pheya mason chaka har du kher mai nakina chuan korte ko tlang chu a thleng phei ta hlola ngun taka beng chi chungin a han hoi kuala thom hriat tur om lowa mi hring mel mu tur po om heklo a hnung lama chuan silaya puak ta zot zota koton u rider ho chuan a thian te chuan kap let ve ta ani ti a hre thei maya koralum lu lai chuan bilia te silai ri chu a hre theia anui saka silai pahnih lek chuak chungin a han thing thi chuaka korte chu a khok rok le a han va son zong chuan a ban le kut te chu lung hriam chuan a zai pil pheng phung maya a pem na thip zok zok chungai sak du lovin malam panina wak rau zela kormar lam to pathen chuan sakor in zona in tong chumo ka thian te ho kha helai zona hian an om nge yang tia phun sap chungin kor ko rula chuan a han ding chuaka angai tuana chan na ni om faran hian mi pakhat hi han khu khara thirin thila khakri le thil han ri sai thom hian a zui ngala anjinga pakhat chuan om huna sonani ti sadena chuan a hrethiam maya mi pakhatin solaya son enge thlengta aw thom ka hretlat mai ati ri chu a hria abulami chuan engpo hriala poi hleine rilini angkhan so tuk versa ve ringot mai ro alo tv lura green a chuan a chala chuara mi pahni tong thom a hria midangan la omangem hriat chuadan pakhat chia om koratang chuan a chuak chhota in silai kha thlau ro sadena chuan a hanti thum chaka mi pathum nimbuk phena bokte chuan an Winchester rifle chuan sadena chuka tumin an ron tin rual thota
sadena puak ruk chu ade zok zoka palian pui mai khabe mul zu abuk chu mai chu athal topa athimeng ru maya korpol hapa ve thung chu silai mu chu na nol perdora dulo payan soi ang mai hian alet hlom ta top maya anjinga pakhat chu sadenan jela aphuar be Jackson a khania Jackson a chuan silaya met puak ve mana a silai mu chuan sadena korban chu aron thoi tret hoka sadena chuan a oma a han ver saka Jackson a chu alet topa a silai thlau chu chartumina han bana sadena puak ruk chu a puak le thora Jackson a chu in thing noka azi ora chezui tur om talo sadena chuan amika hlum ho gan bel te chu a khom saka silai mu an lo nga to bik vak lo awangin alung nur hle a lak lo top ai chuan a thazoke ati sapa sakorin lam chu pan le ta dokhaya kharan chuak to a sakorin sirat tomin alo hoi kwal zak zaka sadena chuan a han hui zawa haya chuan film khur takina in lama pan pheita a tuma ka buai lovin a in chu a thleng pheya in chunga dokhaya lu fel nu chuan sadena chu sakor in tukvera chuan alon lu ta a bili chuan nui then tha chungin ivazin na chui tluang mo i thang reilo hle mai alo tia sadena chuan a rei ka han ti zia mai chi i thut muna tanga hun reilo i chut wanga ni kha a han tia Davis a chuan a hlau om te lul nen chumi te pan in fiam thu an la tho thei chu maka ti kher mai Jim iwa kalna lam chu eng zan nge lo om ti in thu tak fe hian a han zota sadena chuan pathuman lo oma an tho hloi ro chuan langai don talo ni kha ti in a changa chuta Bob ko thler lam enge chanchin ti in a han zota Davis a chuan an birutlat mai ka futur ponom lo atia bili chuan iche dan po kha mu chak viu ma se da chua chu hrisel lo tian hriani ngei turani alo tia sadena chuan nui chung hian in ang chiani chu tin bili a fiam thu chu han chang le ta bili chuan da chuai chuan in chunga thut der hi hadamin nuam jok meu he a han tile rama Davis a chu om nuam lo ti hriat zet hian a chason seka atopa phe chuan haya chu eng ti zia reita em nge mo ni le ati chuak ta hiala sadena chuan aron thleng trepang atei hoi kual lo topang ozang khai takhian alo ti a Davis a chu bu ngat na aom chu nuam thei chuang lo a ka chau kher mai ni te hi reita riau in ania ka hriat ni atinia ni a thian te pani po chu an lo bu ngat ngata ole khati zong kha e bunga tan chuan lo ni le mai sela zanin chu ka chiang lo riau maya ka o te po hi dik thei lova a tham enge mo kul kholo vela min lo hre thiam ula zan le lama te chun zom le ram kan tumanga min lo hre thiam ram ula zan ina atoi dewani point zandanga ti sei le dan te kan ngai tuanga zanin chu ka soyang khan ka rol po dik thailo ka chiang lova ka nuam lo riau maya ma se kan han khai lak zeu zeu wangin in mai za ana boxia kan ti ram ani khonga in min lo hre thiam don nia